Diolch am Zoom. Ta pwy greodd Zoom, dwi ddim yn gwybod. Ond mae wedi bod yn fendith fawr i ni yn ystod y misoedd diwetha yma. Cofiwch fyna gyfle i ni gael sgwrs yn gilydd ar ôl yr Oedfa hefyd, os ych chi'n dymuno aros yn y cwmni. Nawr, dwi'n siŵr bod chi gyd yn deall erbyn hyn, bod ni wedi colli Dennis Walters di Sul diwetha, ac i ni'n cydymdeimlo'n fawr iawn gyda Wendy a gyda Carys a'r teulu. Ac i ni, wrth gwrs hefyd, yn cydymdeimlo gyda merched a meibion Dennis a gyda'i chwaer a'i frodyr. Ond nhw'n deulu lluosog iawn ac i ni'n meddwl amdanyn nhw i gyd. Oedd Dennis yn gymeriad lliwgar iawn. Ac o'n adnabyddiaeth i ohono fe, oedd e gyda'r mwyaf caredig a chymwyn asgar o bobl. Ac wrth gwrs, i ni'n cofio fod e'n ffyddlon iawn i'r Tabernacl. Fe a Wendy da'i gilydd. Hyd yma, does na ddim trefniadau wedi cwblhau, ond maen nhw'n deulu mawr ac o dan yr amgylchiadau, bydd i ddim yn bosib i ni dalu'r gymwynas ola fel y bydden ni'n dymuno wneud. Ond wy'n siŵr bod y teulu i gyd a Wendy yn arbennig yn ein meddyliau a'n gweddiau ni y dyddiau yma. Ac fel mae Richard wedi cyfeirio, mae gweinidog Hope yn y bwthyn os dwi'n iawn, yn cael gofal ar hyn o bryd, ac mae mewn salwch difrifol iawn. I ni'n cofio amdano ynte ac am eglwys Hope yn ei gofid dros i gweinidog. Wel nawr, o'n i wedi edrych mlaen yn fawr i gael croesawu y parchedig Dylan Rhys Parry wyneb yn wyneb i'r Tabernacl y Sul yma. Ond, dyna fe. Ond mae'n braf cael croesawu Dylan i'r cwmni. A fi'n siŵr bod chi wedi synhwyro'n barod Dylan bod nhw'n gwmni digon anystywallt ar adegau, ond yn gwmni braf iawn, a cwmni llawen iawn, a chwmni sy'n bob amser yn groesawgar. I ni'n diolch i chi Dylan am fod yn barod i arwen yr Oedfa y bore yma. Dyw Dylan ddim wedi bod yn y Tabernacl, ddim yn yr adeilad hyd y gwni, yn sicr ddim wedi bod yn arwen addoliad y Sul yma, ond mae gyda fe gysylltiad anuniongyrchol â'r Tabernacl, oherwydd un o blant Salem Carnarfon yw Dylan, a'i dad yn y ffydd yw'r parchedig Ronald Williams, sef un o'n cyn-weinidogion ni. Wedyn mae yna gyswllt fel yna. Croeso cynnes ato ni Dylan. Diolch am ddarweiniad, a gai i nawr drosglwyddo yr awenau i ti. Diolch yn fawr iawn, Hywel, am croeso cynnas yna. Dwi wedi bod yn y Tabernacl, dwi hef fod yn pregethu. Ddeis i pan oedd yr undeb yn Pen-y-Bont ar Ogwr. A dwi'n cofio cael dod i'r Tabernacl bryd hynny, adeg y cyflwyniad ac wrth gwrs ar gyfer sawl gwasanaeth hefyd. Wedyn profiad hyfryd ges i yn eich cwmni chi bryd hynny. Ia, mae'n hyfryd yma yn Zoom cyntaf i, gwasanaeth Zoom cyntaf. Beth bynnag, dwi wedi bod yn defnyddio Zoom ar gyfer cyrdi a gweddi, ond nid ar gyfer gwasanaeth, felly mae o'n newydd i fi na hefyd. Fatha mae'n siŵr mae o i chi am y 2 wythnos diwetha. Ond dwi wedi rhoi cefndir llachar yma tu ôl i mi, i chi gael gweld lle dwi, achos pan mae yna gymaint o bobl ar y sgrin, da chi'n chwilio am bobl pwy sy'n siarad rwan. Mae'r background a'r cefndir llachar yma yn helpu o bryd i gilydd yn dydy. Ond diolch i chi am y croeso. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi i gychwyn. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfla
i gael troi atat ti mewn gwasanaeth, mewn oedfa o fawl a moliant i ti. Gyfynwn ni ti fod gyda ni lle bynnag yr ydyn ni heddiw drwy dy lan ysbryd, wrth i ni fyfyrio ar dy air di. Gobeithio bawb fydd yn cael cyfle i droi at yr oedfa, drwy Zoom neu drwy cyfryngau cymdeithasol, ond gobeithio hefyd y rhai lle nad oes modd iddynt ddod at yr oedfa. Gyfynwn ni ti i'w hamgylchynu nhw a dy gariad rhyfeddol di. A gyfynwn hyn felly yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Rhywbeth braf am Zoom ydy, o'n i'n mynd i ofyn i chi llaw i fyny pwy sydd dal yn ei slipars. Ond eich anna'n gofyn, wel, mae yna rhai am gyfadda o pobl dal yn ei slipars. Mae o'n braf dydy, bod ni'n gallu troi hefo'n gilydd. Edrych fel da ni isio hefyd felly. Ond da ni am droi at yn hemyn gyntaf, a dwi am rannu'r sgrin fan hyn. A'r emyn gyntaf ydy Nefol Addfwyn Oen. Yn cael ei chanu, wrth gwrs, gan Côr Rhythun. A mae'r geiriau'n dod i fyny ar y sgrin, felly mae croeso i chi ymuno yn y canu. Fyddaw yn darlleniad ni o lythyr cynta Ioan,
ac i benod 4, adnodau 7 i 21. Ac tro dwytha nes i ddarllen hwn mewn gwasanaeth, nes i ofyn i'r plant oedd yn bresennol yn y capel yna i gyfri faint o weithiau ydw i'n deud y gair cariad neu'r gair caru. A wrth i fi gychwyn darllen, nes i anghofio deud nhw i gyfri'n ddistaw. Felly, beth o'n nhw'n dweud, oedd bod tro'n dweud caru, nhw'n mynd 1, 2, 3. Mae croeso i chi gyfri, ond un peth sydd yn dda, dim ond pawb ar mute. Ond, ia, cynta, Iowan, penod 4, adnodau 7 i 21, felly. Ffrindiau annwyl, gadwch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rhywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Duw chwaith, a mae cariad ydy Duw. Dyma sy'n wnaeth Duw ddangos i gariad ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd trwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni yn caru Duw, ond y ffaith ei fod o wedi'n caru ni, ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Ffrindiau annwyl, os ydy Duw wedi'n caru ni gymaint â hyn, dyla nina hefyd garu ein gilydd. Does neb erioed wedi gweld Duw, ond os ydyn ni'n caru'n gilydd, mae Duw yn byw yno ni, ac mae ei gariad yn dod yn real yn ein bywydau ni. Da ni'n gwybod ein bod ni'n byw ynddo fe, a bod ei fywyd ef ynom ni, am ei fod yn rhoi ei ysbryd i ni. A da ni wedi gweld ac yn gallu tystio fod y tad wedi anfon ei fab i achub y byd. Os ydy rhywun yn cydnabod mae Iesu ydy mab Duw, mae Duw yn byw ynddyn nhw, a hwythau yn yw. Da ni'n gwybod faint mae Duw yn ein caru ni, a da ni'n dibynnu'n llwyr ar y cariad hwnnw. Cariad ydy Duw. Mae rhai sy'n byw yn y cariad yma yn byw yn yw, ac mae Duw yn byw ynddyn nhw. Am bod cariad yn beth real yn ein plith ni, da ni'n gallu bod yn gwbl hyderus ar y diwrnod pan fydd Duw yn barnu. Da ni'n byw yn y byd yma fel gwnaeth Iesu Grist fyw. Does dim ofn yn agos at y cariad yma, oherwydd mae cariad perffaith yn cael gwarad ag ofn yn llwyr. Os ydyn ni'n ofnus, mae'n dangos ein bod ni'n disgwyl cael yn cosbi, am bod ni ddim wedi cael y meddiannu'n llwyr gan gariad Duw. Da ni'n caru'n gilydd, am ei fod ef wedi'n caru ni gyntaf. Pwy bynnag sy'n dweud ei fod yn caru Duw, ac eto ar yr un pryd yn casau brawd neu chwaer, mae'n dweud celwydd. Os ydy rhywun ddim yn gallu caru Cristion arall mae'n ei weld, sut mae o'n gallu caru'r Duw dydy o rioed wedi weld? Dyma'r gorchymyn mae Duw wedi roi ni. Rhaid i'r sawl sy'n ei garu ef, garu ei gyd Gristnogion hefyd. O bendi'r Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfarn. Dwi'n gwybod os wnaeth chi gyfri faint o weithiau nes i ddeud, y gair cariad neu'r gair caru. Eich bod chi wedi gwneud talu bach, ond eich bod chi wedi colli cyfri ar ôl y 10 cyntaf. Ond rhag ofn bod chi yn meddwl bod o'n cwis, na ddeitha chi mae 28 o weithiau ddwedais i y gair. Gaf rhywun hwnna'n gywir? Dyna ni. Da chi wedi bod yn cyfri faint o weithiau ni'n deud y gair caru. A mae yna ddipyn, mae yna lot fawr iawn o'r gair cariad yn y benod honno. Wel, gadwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi rwan. Gadwch chi ni wylio.
O Dduw ein tad nefol a sanctaidd. Dduwn ata ti yn wylaidd ac yn ostynedig. Duw cariad wyt ti. A da ni'n diolch i ti yn bod ni'n cael cyfle i ddod ata ti mewn gweddi ac mewn oedfa. Mor wahanol mae'n edrych arno ni ar hyn o bryd, yn bod ni gyd adra ar ein hilwydydd ei hunan. Ond da ni'n diolch i ti am y cyfrwng yma sydd yn dod â ni at yn gilydd. Diolchwn i ti Arglwydd am y gair yda ni newydd ei ddarllen. Am y cyfle i fyfyrio a chydnabod mawredd a dyfnder dy gariad di tuag aton ni. A hynny trwy Iesu Grist ein harglwydd. Fel dywed yr ymennydd, os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mai cariad yw. Fe fflamiodd cariad tri yn un, yn rhyfedd at anheilwng ddyn. Fel y dywed mewn emyn arall hefyd, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y hi. Trysog bywyd pur yn marw, marw i brynu ein bywyd ni. Ia, Arglwydd, dyma yw dy cariad di. Gwelais di'n dda, Arglwydd, i'n caru ni gymaint, fel anfonais dy unig anedig fab i'r byd. Ia, Arglwydd, yn anheilwng ac yn bechaduriaid plygwn ger dy frondi, gan geisio dy faddeuant. Madda i ni am beidio a charu eraill fel yr wyt ti wedi'n caru ni. Madda i ni weithiau am fod yn hunanol. A hitha, Arglwydd, yn gyfnod ansicr i lawar. Gad i'r eglwys a'i haelodau fod yn ganolbwynt i'w chymuned hi. Bod yr eglwys a'i haelodau yn ceisio rhai sydd yn mynd drwy gyfnodau anodd. Bod yr eglwys yn cydgerdded gyda'r gwan, yr anghennus a'r gwrthodedig. A rydyn ni'n gwneud hyn oherwydd dy fod ti, Arglwydd, wedi'n caru ni gyntaf. Lewis Valentine ddywedodd mewn gweddi, o Arglwydd dyro i mi garu am holl galon ac am holl feddwl ac am holl enaid, a charu fy nghymydog ar dy fwyn di, fel y trigo ynof gariad brawdol, a marw ynof bob cenfigen a drwg ewyllus. Ia, Arglwydd, llenwa yn calonna ni a'n meddyliau ni, gyda dy gariad a dy dangnefedd di dy hun, gyda thosturi, a drwy geisio llawenydd a daioni i eraill. Drwy gydymdeimlo gyda nhw yn ei gofidia a'i galar. Da ni'n meddwl am y rhai sydd wedi colli rhywun sydd yn annwyl iddyn nhw. Yn gofyn i ti amgylchynu nhw at y gariad rhyfeddol di, gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb di heddiw. Gad iddyn nhw brofi'r tangnefedd a doleini nefol di. Yndi, mae cariad yn amyneddgar. Mae cariad yn gymwynasgar. Nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo. Felly, Arglwydd, cliw ein gweddi ni. Yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw
ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mi rydyn ni rwan am droi at yr emyn nesaf, ac mae o'n emyn, dwi'n hoff iawn ohono fo, distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. A dwi'n gobeithio bod y sain i'n mynd i fod chydig bach gwell rwan i chi. Ni'n gweld rwan bod o ddim wedi bod cystal ar y fideo ddiwetha. Wedyn, dyma ni, cadwch chi ni gannu'r emyn nesaf felly. Presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Dewch plygwch ger ei fron, mewn dwfn barchedig frawr. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Distewch cans gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer ychan gryn. Belisga sanctaidd dan, mawr ei ysblander fryn. Mae'n erthyr arglwyddiwr yn symud yn ein plith. Dawyn hiachau y nawr, gweinyddau ras fel gwlyth. Beglyw ein hegwan lef, trwy ffydd derbyn cant mae'n erthyr arglwyddiwr yn symud yn ein plith. Gobeithio bod y sain yn well yn fanna i chi tro yma. Rwy'n gofio pwysio rhyw fotwm a weithiau, mae rwy'n yn anghofio gwneud hynny. Mae croeso i chi jyst yn miwtio a gweiddi yna fi os di hynna'n digwydd eto. Wel ie, llythyr cyntaf Ioan, ac mi fyddai'n troi yn aml at y llythyr yma. Oherwydd yn benodol y benod yma, mae hi yn benod fawr am gariad. A reswm pan dwi'n dweud bod ti'n benod fawr am gariad ydy oherwydd bod ti'n ymddangos 28 o weithiau jyst yn yr adnodau hynny. Sgwyn i faint o honna chi sydd wedi gwneud defnydd o'r ffôn clyfar yn ystod cyfnod clo, yn ystod y misoedd diwethaf. Dwi'n meddwl bod yr ffôn clyfar weithiau yn gwneud bywydau pobl yn haws. Dwi'n gallu picio i'r banc ar y ffôn yma. Dwi'n gallu darllen y meibil ar y ffôn yma. Dwi'n gallu gwneud cymaint o bethau. Ond, mae rhai hefyd yn deud mae o yn gallu eich dysgu chi i fod yn ddiog. Bod rhywun yn gallu gwario a treulio cymaint o amser yn sgrolio drwy dudalennau Facebook a Twitter ac Instagram. Wel, mae rhaid i fi gyfadda, mi rydw i'n un o'r bobl hynny.
sydd yn sgrolio drwy Facebook ac Instagram a Twitter. A dwi'n mwynhau gwneud, dwi'n gwybod os diolch jyst i fusnesu, wrach i fod o. Ond ar ddiwedd pob wythnos, mi rydw i'n cael neges ar yn ffôn yn rhoi'r estimation o faint ydw i wedi wario, faint amser ydw i wedi dreulio ar yn ffôn. Faint amser ydw i wedi dreulio ar Facebook a Twitter. A dwi'n mynd weithiau, wel, hold on, dwi'n siŵr bod fi heb wario cymaint o hynna amser ar Facebook a Twitter. Ond oes pwynt dadla gyda'r ffaith sydd o'n blaen ni. Ond dwi'n credu bod y lockdown yma wedi gwneud i bobl droi at eu ffonau symudol, a mae o wedi bod yn bendith i nifer o bobl. Wrth i mi ddarllen yn hestyn heddiw o cyntaf Ioan, gyda'r gorchymyn yna i garu'n gilydd, i garu brawd a chwaer fel mae Duw trwy Grist wedi'n caru ni. A dwi'n cymaru hynny gyda faint ydw i wedi dreulio ar y ffôn, jyst yn pwysio like ar bethau, a faint amser ydw i wedi neilltuo yn benodol i ddilyn gorchymyn Duw i garu eraill. Mae posib gwneud hynny drwy'r cyfryngau cymdeithasol pidwch yng nghamddeall chi, lle rydyn ni'n datgan yn gyhoeddus, yn cariad. Mae pwysio'r botwm like. Wel, swn i jyst yn rhoi hynna i fyny i chi. Da ni gyd yn gyfarwydd a rhain, neu nifer ohono ni beth bynnag. Lle mae mor hawdd jyst pwysio'r botwm like a'r caru, a'r chwerthin os di beth yn ddoniol. Ond ia, pa un o'r emojis yma yda ni? Pa un o'r emojis yma yda ni yn ymbywyda ni? Pa emoji sydd yn ben ar ymbywyda ni? Mae'r testyn yn deitha ni, ffrindiau annwyl, gadwch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. A pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. Mae'n siŵr mae'r adnod cyntaf un wnaethon ni gyd ddysgu yn y capel neu yn yr ysgol Sul oedd Duw, cariad Duw. Lle bod chi yn cytuno hefo fi, a mae nifer yna chi nodio, so wedyn dwi yn cymryd mai dyna oedd eich adnod gyntaf un chi. Ac yn Salem Gynarfon, yng nghefn y capel, mae yna ffenestr lliw. Ac ar y ffenestr lliw, mae'r geiriau Duw, cariad Duw wedi sgrifennu. A drws nesaf efo God is love, wedyn mae o'n ddwyieithog ar gefn ar y ffenestr lliw yng nghefn y capel. A dwi'n cofio, mor fychan o'n i yn dysgu'r adnod yna, a mor fychan ydy'r adnod hefyd mond 3 gair sydd yn yr adnod. Ond eto, mor fychan di'r adnod, mor fawr ydy'r adnod hefyd, ynddo. Mae o'n un o'r adnodau mwyaf yn yr ysgrythur i ni'n dydy. Wel, yn y Groeg, mae yna 4 math gwahanol o gariad. Mae yna 4 gair gwahanol i gariad. Mae eros, sydd yn gariad o basiwn neu gariad rhamantus, ddylwn i ddeud. Mae storge yn gariad teuluol. Mae philia yn gariad at efallai cymuned. Ond wrth gwrs, yr hyn da ni'n gyfarwydd ag o ydy agape, sydd yn gariad di-amod Duw, ynddo. A dyma'r gair sydd yn ymddangos yn y darlleniad ydym ni wedi ei ddarllen. 28 o weithiau. Ac felly pa mae yna air yn cael ei ailadrodd yna, mae o'n tynnu'n sylw ni dydy. Be mae Duw am i ni ddysgu felly o'r adnodau hyn? Un o'r pethau cyntaf sydd yn tynnu fy sylw i ydy fod cariad Duw yn gariad cadarn. Mae o'n gariad cadar, mae o'n gariad solat, ynddo. Rwy'n ni'n darllen nodiadau pregath yn ddiweddar gan Charles Spurgeon, oedd yn ddiwynydd gyda y bedyddwyr, wrth gwrs, ac yn weinidog gyda'r bedyddwyr. A fe ddod o stori, os ni'n licio adrodd y stori yma i chi, am bregethwr oedd yn cerdded allan yn y wlad, ac eich bod chi wedi clywed y stori yma ar blaen. Ond o'n y bregethwr wedi mynd i gerdded allan yn y wlad, ac oedd wedi stopio mewn tŷ ffarm i gael diod bach o ddŵr, achos o gorfod fod sychad ar ôl cerdded. A fe ddoth y ffarmwr a rhoi diod o ddŵr iddo fo, ac
wrth iddyn nhw siarad, nath yna wbeth ddal llygad y gweinidog, a ar dop y beidu, roedd yna ceiliog gwynt, wyndfen. Ac ar y wyndfen yma, ar y ceiliog gwynt, roedd y geiriau cariad ydy Duw yn ymddangos. A nath y pregethwr troi at y ffarmwr a dweud, dwi'n yn credu fod hynny'n ffordd dda iawn o siarad am gariad Duw, medda fo. Ydych chi'n deud fod cariad Duw yn wishy-washy ac yn newid yn ddibynnol ar y ffordd mae'r gwynt yn chwythu? Nadw, medda ffarmwr, dim dyna ydw i'n ei gweld ti. Be mae'r ceiliog gwynt yn ei ddeud ydy, dim ots pa ffordd mae'r gwynt yn y chwythu, cariad ydy Duw. A dwi'n meddwl, mae'r stori yna mor bwysig i ni heddiw yn dydy. Mae o enwedig yn y cyfnod yma. Dyma i chi gariad, cariad sydd yn ddi-gyfnewid, cariad sydd yn aros yr un peth, ddoe, heddiw ac yfory. Dim ots pa ffordd mae'r gwynt yn chwythu. Am hynny'n dod â cysur i nifar dwi'n credu yn ystod y cyfnod yma. Yn y dyddiau sydd ohoni, rydyn ni'n gwybod fod y gwynt wedi bod yn chwythu i bob cyfeiriad yn dydan. Yr ofn a'r ansicrwydd gyda'r pandemig yma, teuluoedd sydd wedi chwalu, a peidiwn hefyd ac anghofio am y bobl hynny sydd wedi heffeithio gan Covid. Rydyn ni hefyd wedi gweld yn ystod y misoedd diwethaf hiliaeth yn dod i'r wyneb yn fwy amlwg, a hynny o ganlyniad i marwolaeth George Floyd. Dim ond ychydig ddyddiau yn ôl gweld terfysg ar strydoedd Ffrainc. A beth am y daeargryn yn ddiweddar rwan yn Hwrci ac yng Nghroeg ynde. Beth am ddod yn nes at adra, rydyn ni'n gwybod am y rhai sydd yn ddi-waith i ganlyniad i'r lockdown yma. Am y teuluoedd hynny sydd yn gorfod dibynnu ar fanciau bwyd i fwydo'u plant. Am yr unigrwydd y mywydau rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi ac ar ei ben eu hunan. Dyna chi ddod â pethau nes adra ynddo. Ydy mae'r gwynt yn chwythu i bob cyfeiriad. Ond mae un peth yn sicr y gallwn ni gyhoeddi heddiw a'i ddeud, cariad ydy Duw. Mae cariad Duw ac ape yn ddi-amod. Mae Duw yn eich caru chi, yn caru ni. Dim ots pa ffordd mae'r gwynt yn chwythu yn y bywydau ni heddiw. Cariad Duw yn gariad solat. Mae cariad Duw hefyd yn un sydd wedi gadarnhau yng Rhys Iesu. Dyma be mae'r testun yn dweud wrthyn ni. Dyma sy'n wnaeth Duw ddangos ei gariad ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd trwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod ef wedi'n caru ni, ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Fyddai ddim yn aml iawn yn darllen yn drwm mewn i hanes Oliver Cromwell. Ond mae yna un hanes hoffwn i rannu gyda chi nes i ddarllen amdano fo. Oherwydd mae o yn ffitio'n dwt i yn neges ni heddiw. Ond o sôn amdano fo bod o wedi dedfrydu milwr i'w farwolaeth am rhywbeth oedd o wedi i'w wneud, felly am drosedd oedd o wedi wneud. Ac oedd o i'w gael ei ladd ar ganiad yr hwyrol gloch, y curfew bell. Ond pan ddaeth hi'n amser i'r gloch yna ganu, nath y gloch ddim canu. A be oedd wedi digwydd oedd cariad y milwr wedi diringo i fyny'r tŵr ac oedd wedi dal ei hun yn erbyn y gloch rhag iddo ganu. Ac wrth wneud hynny, roedd wedi anafu hyn, roedd hi'n frywia ac yn gleisia i gyd. A pan ddaeth Oliver Cromwell i wybod beth oedd wedi digwydd, fyddaeth i wybod am y cleisia a brywia i'r ferch, ac y ffordd oedd hi wedi aberthu ei hun i achub ei ddarparwr yna.
Mi gyffyrddodd hyn a chalon Oliver Cromwell yn ôl y sôn, ac felly oherwydd cariad a berthol y ferch, cafodd y milwr ddim ei ddedfrydu I farwolaeth. Wel, aberth y wraig a newidiodd y stori yma ynde. Oherwydd ei bod hi yn ei gario gymaint. Ac mae stori yma'n canu cloch I nina hefyd yn dydy. Excuse the pun. Byddwch y chwarae ar eiriau. Mae'n canu cloch I nina hefyd. Pan da ni'n sôn am gariad Crist. Cymaint o Duw yn caru ni, fel oedd o'n fodlon anfon I unig anedig fab, dim ond iddo fynd i'r groes ar yn rhannu, I aberthu hun trosto ni, trost ein pechoda ni, fel ein bod ni yn cael byw. Dyma I chi gadarnhad o gariad Duw, fod Iesu Grist, yr un oedd yn ddiniwed, yn ddi-bechod, wnaeth dim o'i le y marw trosto ni, yn cymryd ein lle ni, oherwydd ei gariad tuag ato ni. Ac oherwydd y cariad anfeidrol yma, mae o'n harwain ni I ddeud wrth eraill, ac I weithredu mewn cariad yn dydy. Felly mae'r cariad felly yn harwain ni I garu. Dyn ni'n caru ein gilydd am ei fod o wedi'n caru ni gyntaf, mae'r testun yn ei ddeud. Pwy bynnag sy'n dweud ei fod yn caru Duw ac eto ar yr un pryd yn casau brawd neu chwaer, mae'n deud celwydd. Os ydy rhywun ddim yn gallu caru'r Cristion arall mae'n ei weld, sut mae'n gallu caru'r Duw gyda rioed wedi weld? Dyma'r gorchymyn mae Duw yn ei roi ni. Rhaid I sawl sy'n ei garu ef, garu ei gyd Gristnogion hefyd. Prin mae rhaid I mi ymelaethu ar yr adnodau hyn mewn gwirionadd. Mi rydyn ni'n caru oherwydd bod ni wedi profi y cariad hwn yng Nghrist Iesu. Oherwydd cariad Duw yng Nghrist. A mae rhaid I ni wneud pob peth trwy gariad yn does. O'n i'n deud am y benod yma fel penod fawr am gariad. Wel, yn lle mae'r benod mawr arall am gariad, wel, yng Nghynta Corinthiaid 13 ynde. Mae'r benod yma fel arfer yn cael ei adrodd a ei darllen mewn priodosa yn dydy. Dyma be dwi'n darllen yr adnodau cyntaf I chi. Os dwi'n siarad ieithoedd dieithr neu hyd yn oed iaith angylion, heb gariad ydw i'n ddim byd ond jar metal swnllyd neu sŵn symbol yn cael ei daro. Falle fod gen i'r ddawn I broffwydo ar gallu blymio'r dirgelion dyfnaf, neu'r wybodaeth I esbonio popeth. Falle fod gen I ddigon o ffydd I symud mynyddoedd ond heb gariad ydw i'n dda I ddim, medda'r apostol Paul. Ia, oherwydd yn bod ni wedi'n caru, mae rhaid I nina hefyd wneud bopeth drwy gariad. Dwi'n troi eto at yr emojis yma. Ia, mae rhaid I ni efelychu'r rhain yn ein bywydau ni. Dwi wedi bod yn ddigon ffodus yn ystod blynyddoedd diwethaf I gateithio gyda ECWM Cyngor y Genhadaeth Fyd-eang. A dwi'n cofio mynd I bapa gen I newydd ychydig o flynyddoedd yn ôl. Ac o'n I allan yn y fforest law, a fe ddeis I ar draws ysgol Sul ac athrawes yn deud stori wrth y plant. A swn i'n licio deud y stori yna wrtha chi heddiw. Mae yna hogyn bach, ac oedd o'n llwgu, oedd o'n ddigartra, a fe ddelodd o ddyn yn mynd heibio, a fe redodd o at y dyn a deud, Sir, please, gai rhywbeth bach I fita. A fe ddedodd y dyn wrtho fo, mae'n ddrwg gen I, ond sgen I ddim bwyd. Ond dwi'n gwybod be wneud I, dos di i'r tŷ yna fancw, cur ar y drws, a dyweda wrth y wraig sydd yn atab, Ioan 3:16, dwi isio bwyd. O, fydda'r hogyn bach. Iawn, medda fo. Felly mi ath o at y tŷ, mi gurodd ar y drws, a fe atebodd o wraig.
A fyddedodd yr hogyn bach wrthi hi, Ioan 3:16, dwi isio bwyd. A bedodd o'r wraig, wrth gwrs, ti di fewn, mi na I bryd o fwyd I ti rwan. Wel, oedd yr hogyn bach wrth I fodd. Doedd o'm yn gwybod pwy oedd Ioan, a doedd o'm yn gwybod be oedd 3:16, ond mi oedd o di gweithio. Felly ar ôl bita llond I fol, oedd o eisiau rhywle I gysgu hynna. Felly mi driodd ei lwc eto yndo. Ac felly fyddedodd wrth yr wraig, Ioan 3:16, ga I gysgu yma heno? Wrth gwrs, medda'r wraig, mi ai wneud y gwely I ti rwan. Ac felly, ar ôl iddo gysgu drwy nos, y bore wedyn, fyddaeth o lawr ac roedd brecwast yn disgwyl amdano fo. A fyddedodd wrth y wraig, pam ydych chi'n dangos y ffasiwn gariad yma tuag ata I? Bob tro dwi'n deud Ioan 3:16 ac yn gofyn am rhywbeth, dach chi'n ei roid o I fi. A dwi'n mwyn dall pam. Wel, medda'r wraig, ystyr Ioan 3:16 ydy, do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn I bob un sydd yn credu ynddo ef, beidio mynd I ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Ac oherwydd fod Duw wedi gweld yn dda yng ngharu I gymaint â hyn, ydw I am rannu'r cariad yma gyda thi. Mae hwnna'n stori sydd wedi sticio hefo fi, ac sa chi'n gofyn I bawb ym mhapa gen I newydd, mae pob un yn gwybod am y stori yma. Mae'n stori effeithiol iawn yn dydi. Ond gwers syml sydd gennym ni heddiw felly ynde. Mae cymaint o ffyrdd y gallwn ni rannu cariad Crist ag eraill. Mewn cyfnod sydd yn dywyll ac yn ansicr yn ein hanes ni, fod gan yr eglwys a'i haelodau amser i'w chymuned. A bod yr eglwys a'i haelodau yn ceisio rhai sydd yn mynd drwy gyfnodau anodd. Bod yr eglwys yn cyd-gerdded gyda'r gwan, yr anghennus, y gwrthodedig, gan ddweud, oherwydd fod cariad Duw yng Nghrist Iesu yn gariad diamod. Mi rydyn ni am aros gyda chi, da ni am gyd-gerdded hefo chi, dim ots pa ffordd mae'r gwynt yn chwythu. Mi rydyn ni am gyd-gerdded gyda chi yn eich awr gwanaf mewn cyfnod o anobaith, I ddangos eich bod chi'n malio, a'ch bod chi wedi'ch caru. Dyn ni'n caru'n gilydd, a mi fod o wedi'n caru ni gyntaf. Mwyn I enw. Amen. Ond dwi am droi at yn hemyn olaf, cyn I mi drosglwyddo wedyn yn ôl I Hywel. Mae hi yn emyn, da ni gyd yn gyfarwydd â hi, dyma gariad fel y moroedd. A mae hi yn emyn sydyn iawn, dwi'n meddwl na un penny sydd yn hon, achos o'n I methu ffeindio un arall. Ond dyma ni. Gadwch chi ni ganu yr emyn yma felly.
A gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariadyn, a chymdeithas yr ysbryd glân a fydde gyda chi oll. Amen. Wel, gyfeillion, gair yn rhannu ddiolch o galon ni i Dylan am ei arweiniad y bore yma. Mynd at ni at eiriau digon cyfarwydd, a neges digon cyfarwydd wrth gwrs, ond neges gwbl bwysig, ac yn te wedi perthnasu y neges i ni, ac i'r amgylchiadau i ni ynddyn nhw ar hyn o bryd. Diolch o galon, Dylan. Oedd yn cyfeirio at daith gyda ECWM, wel mae Dylan wedi bod yn weithgar iawn gyda ni fel annibynwyr yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma. A wedi cael sawl taith a gweud y gwir, ond i ni'n hefyd fel undeb yr annibynwyr wedi elwa ar ei brofiadau a'r ffordd mae wedi rhannu ei brofiadau gyda ni y blynyddoedd diwethaf yma. Diolch yn fawr iawn. Ga i ddweud, hyd y gwela i, oedd na 53 ohono ni yn yr Oedfa bore yma, sy'n gynulleidfa braf iawn. A wy'n gweld bod Mari wedi cael cyfle i roi gwyneb mlaen. A bod Gwyn erbyn hyn wedi codi hefyd. Croeso, braf eich gweld chi. A diolch eto am y gwaith mae Richard a Felicity wedi wneud y bore yma i drefnu'r cyfan. A wy'n siŵr bod Richard eto wedi recordio y gwasanaeth. A wedyn i'r cwmni sydd ddim yn gallu ymuno gyda ni ar Zoom, ond sy'n mynd i'r cyfryngau eraill, wel mi fydd yr Oedfa ar gael yn nes ymlaen y prynhawn yma. Ga i nawr drosglwyddo bethau nôl i Felicity, i'n rhannu ni i grwpiau, os gwelwch yn dda.